Deh, iko lah awak takuikan ko. Daerah pasawangan kan. Daerah pasawangan ko, tibo-tibo bensin awak abih. Hah, mah. Itulah. Tu baa caro lai ko. Ari lah malam lo. Ko ado pulang bubur tadi ko mah. Di ma, Bang? Bisa Bang ka siko, Bang? Motor abih bensin, Bang, ah. Oh, ndak bisa doh, Bang. Ah, jadi ndak baa doh, Bang. Ndak baa, lupo isi minyak tadi, Bang. Sia telepon ko, ndak panik ado, Bang. Ko ndak begal udah. Dah, Dek. Ko Honda abih bensin tadi dah. Eh, urang manjua minyak siko jauah, Dek, ah. Ah, tu lah dah. Tu di telepon kawan ado yang kangkek dah. Ndak bisa nolong abang-abang dah. Yo, kalau dah tolong sajo, baa, Dek? Dah step an, ah. Dah step an sajo. Yo. Deh, barek sagan lo. Soalnyo motor ko barek kan. Ko ndak bensin udah, sayo pakai saparuah lah gitu. Eh, kalau bensin udah tingga saketek lo, Dek, ah. Tingga saketek lah. Yo, samo isi minyak sajo beko di situ. Siko daerah agak pasawangan, Dek, ah. Ah, itu dah, awak cameh kanai begal dah, walaupun buruak mudiko kan, takuik lo kanai begal. Di siko kurang aman lo, ah. Dek kurang aman siko, udah tingga siko, beko udah lah kanai salahan beko kan. Ah, iyo sih. Ah. Tapi ndak marepot udah ko? Indak, aman lah. Udah. Ndak baa tu dah. Alhamdulillah lah. Yo. Lah cameh surang tadi dah. Nak tu urang siko kasihan tak tolong kan. Deh, dah.